cystadleuaeth am 8 pobl ifanc a'i mamau ar y teledu ar CBBC yn neud challenges yn y music industry. Yn gyntaf, o'n i wedi cael e-bost a wedyn eithon ni lan i Caerdydd i cael audition a wedyn o'n nhw wedi gofyn i ni ar y sioe a nawr i ni jyst i wneud y semi-finals a mae'r pleidleisio yn agor nawr i pawb i wneud. Y wobr am y sioe yw i ganu ar y main stage ar Radio 1's Big Weekend efo pobl fel Ed Sheeran a Katy Perry a Sam Smith. Fi'n rili plowd o chwaer, achos bod y canu mor gwych, fi'n credu bod pawb yn eisiau ffoto i Erin. Fi yw'r unig person o Gymru, so fi rili moyn mynd trwyddo'r ffeinal i roi Cymru ar y map.